Lakha phli Socheng MAC constituency keparlo Monjili polling station kaparlo Umdap Lumta ahithi along APHLC amei kepado along BJP asong pen don 110 ahemtun atum aphan APHLC atum kapangrum pon. APHLC along rat kacheto ongmunak pen BJP aphan paremdet lote kechengsi ke keche aso atum amen do-an electoral roll along pen ingthanpo. Chiklo jon throk aphi re-election pado thupo pusi bangso amei along APHLC atum pen lamthe kepangdak pon. Parivartan amen pen India angkangpi along Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP asong atum det chari longlo. Central, State lapen Council mate Delhi, Dispur, Diphu chejengronsi BJP atum ingtangklong pen kachari along rat atum aning kangsamse aphai arnivang nangbatbom asonsi thekponlong. Parivartan amen pen havar arat atum ko-an ma aning kachethedun nangji anta ning chethenak ajok pejo pejo pen All Party Hills Leaders Conference mate APHLC along kachepa-okdun aphai arnivang nangbatbom tanglo. Indian Constitution pen ketokdak along lapen Sixth Schedule alo along ketokjir pen ahok alam kethandak lapen kapachinidak alongsi jakong kipidunji aphan atok ano arat atum aning kamatha chikirla thusi APHLC along kachingbedun aphai nangbatbom tanglo. Bidundun, BJP atum ansi ako APHLC pu pajekrongpo lasi halatum ke. Langlor no halatum along ke. Halatum ke dak Congress pen nangjoin dun pupe. ASDC pen nangjoin dun pupe. Matro, la APHLC pen nangjoin dun pu anchot titi halatum kipu. Anke kaphiri apotlo lasi. La alam APHLC amonit pen ya. Nanglitum non a-case ke-file apot jongsi haidet pulo tangte kechengsi kopi klemji? Nelitum ke la election, re-election kepedo aphan loksi klempo. Lasi non ta klemponbomlo nelitum. Pinpurmi BJP rat chari asong Delhi, Dispur, Diphu chejengron thirklong do pusitame inglong aso akhei aphan keraikomji aphan ning kachethe avedet tanglo. Laso ajok APHLC asong kedamtang 1969 aningkan amahang kepathek pen rat chari asong alongsi aning kachethedun kedokok pen armu aphai nangbatbom tanglo. Mass joining ajaime kedeng pen non BJP along klemsip lapen asong japo atum sitame pejo pejo pen APHLC along vangbom tanglo. APHLC pen BJP along kachepa-okdun aphai BJP asong pen kepaklang ke APHLC aphan kaphere apotlo puta APHLC amaiphu J I Kathar pen jongpon. Karbi Anglong Autonomous Council election aphuthak case kipi haidet lote election lapen re-election kepedo thuji aphan keklem pachunvekpo. Election haithudet lote voter list kaselam, Karbi Anglong Autonomous Council election kepado aron kaselam, Indian Constitution aron along angdengpi hini angdengso throksi ta selamvekpo. Inglong aso kalidet atum amen voter list lapen longle apatta kangthan, KAAC kaparlo angkang an, government achokamar do-an, keche aso atum aphan kethan pen, inglong aso angbong kachipi, lapen hemprek kehang abang chitir votpo pu mei along kethan pen, kachetong bang suri sose armu angno lamthe jai tekangsi, aning pathe pen aning arong pitekang. La chiklo jon phli jon pho angbong ke re-election dovekpo. Athema ladak ke ilitum tribal area, ladak ke Gaon Panchayat Assam Election Commission atum Gaon Panchayat ateng pen election nangkepedodet pen ajoksi non abang ke rat kachini thurpaklo, lasi ladak ke constitution lapen central pen sitame ladak ke constitution si alanglitum ta kapethe, lasi constitution ateng pensi ladak ke re-election ladak ke dovekpo. Athema inglong adim anke labang ke ilitum methang si thurlong chot nangji, lasi re-election prapjin pen ladak dovekpo. CEM Tuliram Ronghang alangli kipu ta, chitherak nangji, athema re-election jongsi, dodedet pulote, lakh pho piji pu labangso alam abang ke dak pensi ilitum kachini ajakong dotanglo. Lasi ilitum anglong ke ilitum si haivekpo. Labangso amei along APHLC amaiphu J I Kathar, Lakha ingkoi Baithalangso LAC amaiphu Bikram Hanse, Women Wings amaiphi Rita Kramsapi, Kursing Timung pen chenglok APHLC along klemsip atum chetongdunsi mei ardi dojot pen pado. Mei kejut ahut ase angtong kethe pen Hemprek longle tik netum sangse Sixth Schedule long live pu kehang pensi mei pajutpon. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.